Mam yaab sẽn ya koamsã boola maam tɩ mo-tusa bugmã sẽn widg n woote. La a kõ maam kalem-bãng sẽn gʋls moore tɩ ad bũmb fãa tara a saab raare. Tɩ baa ning n namsd pʋg-yãangã t'a pa tõe n gũsã tara a saab raare. Tɩ mam me talem na tara a saab raare. Ba zamaan kãngã sẽn ne wã meng tara a saab raare. La m gũus m meng ne yãgba wʋsg t'a wata ne zu-loeese. Tɩ yaa d bãmb yãgame n da rat taab n na n dɩ. N kɩt tɩ bãmb dʋ-taangã na n miim n fãsg n loe. Bãmb sẽn pʋgrã ka yi kiu pʋg la taamã fãa fãs yĩngrã n loe. Bãmb me talla b zoa a yembr sẽn wẽga yõor pagr kaalem yĩnga. T'a loora poor t'a ba wa paam yel-sõm sẽn yaa bi-pugla. Tɩ biig ka n kõtẽ wã yĩng n kɩt t'a rɩk n kõ bãmb ne b yaa koamsa. Po-kãng me la mam sẽn ne n be ne bãmb dũnna raara. Tɩ m sã n wa ned sẽn paam ligda la kẽed yʋng n pa tõe n gũus a soabã yãgame, sã n ka rẽ yẽ soabã ra ka kiid ne talemde. Bala nedba a ye ka tõe n fãag bũmb Wẽnnaam nugẽ wã ye.